Oti au sa na gaunisala, na kemu sere au sa mai lagata. O rai kaya beka meu dogadoga, dodomo ga e sega tu na kena vosa. Se cula na delana rogo meu mai bua viriawa. Ko ni vola ka bula mo ni losi damu ni vanua ko Nama. Au loma na mokoro au livaliva tu meu motuka. Au sa mai tu oqo meu mai nomu itata ni buka. Au loma na mokoro au livaliva tu meu motuka. Au sa mai tu oqo meu mai nomu itata ni buka. Au sa mai tu oqo meu mai. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia, totoka na kena oya o Bakers Fresh, na ivoli taleitaki taudua. Bisikete kamica na ivoli nei Punjas. E veitokoni tiko vei keda ena noda botiboti ena siga Vakaraubuka nidai, sa kidavaki kemuni tale ena noda botiboti ena yakavi nidai. Vavarau tu ena soso yaqona beka, se sa soso yaqona sara tu ga, se sa veve kasou tale toka mada vakalailai na mataku ni yaqona oqo. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Bisikete kamica na Bakers Fresh. E nona ivoli taleitaki taudua o Punjas e veivotayaka ena noda vanua lomani o Viti. Vakavinavinaka tiko vei Punjas ni marautaka tiko na ika-90 ni yabaki ni nona veiqaravi vei keda na lewe ni vanua lomani o Viti. Sa balavu sara mai na nona veiqaravi o Punjas, sa veiqaravi tale ga ena noda veiraici ena ivolamata ena yakavi vinaka ni siga Vakaraubuka edaidai. Dua tiko vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa kidavaki kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni dau taleitaka tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM me vakamarauti kemuni ka vakacegui kemuni ena domo ni sere, domo ni veinanumi kei na itukutuku tale eso o ni nanuma mo ni rogoca ena yakavi vinaka edaidai. Dua ga na nomu like qori, dua vata na nomu share. Sa na tomana sara tiko na nodaru veikilai ena ivolamata. Vola mai, vinaka vakalevu Punjas ena yakavi edaidai. Na italanoa ni Lele mai vei Georgina Ledua. Sa ni nanumi kece sara vei kemuni na sa qai tekivu losi tiko ena duidui ba cava ga. ena Viti FM 92.2 FM. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Dina sara o Bakers Fresh na ivoli taleitaki taudua nei Punjas, bisikete kana kamica taudua ena gauna sara qo. Isa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni sa, isa. Era na sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. O Ipi, bula vinaka, yadra bogi tiko na Pacific Energy ena Paradise Vuni. O Waqa vata kei Desi, drau bula vinaka, vinaka vakalevu na taleitaki tu mai. Pasiti Sivo, bula vinaka tau, kerea na sere tarava qori me qai votei ga vei ira timi ni Malolo. Ena yakavi edaidai, Sema Rayawa, bula re tau, me qai dua ga na sere me votei vei Aseri, o Ima, o Diva, qo ga o Rokara Adi. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu vei kemudou. Eroni, tau, ni bula vinaka qo ena soqo na Viti mai Yasawa. Dou bula, dou bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Nanuma o Bakers Fresh. Bisikete kamica, nanuma me ilava beka ni ti, se ka tu ga ni vakacegu na siga levu, se ivakayakavi. Bakers Fresh, mai vei Punjas, e rui tiko vinaka me ni bisikete kamica. Ni vola mai, na cava iko cakava tiko na yakavi edai, veinanumi, vola tale toka mai. Nomu ivakavinavinaka vei Punjas ena yakavi edai. Vola mai, turaga kei na marama, na sala kei kaburaki na Viti FM, na Botiboti. Kei Punjas, wo. Sema mai, sema mai. Ni sivi vei keda na 9 ena 18 na miniti. Viti FM e dau kamica tu ga qai kaci. E kaci ga o iko. Vola, vola mai na nomu veinanumi. E qori mai vei Kuki na Lomaigaloa. E sa vinaka turaga kei na marama ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai ena yakavi edaidai ena neitou ivolamata na Viti FM. Sa vakabula tiko yani vei kemuni. Isa, dou bula vinaka mai na sere tarava qori me qai votei ga vei keitou na yadra bogi tiko qo i Unifiji. Vavarau tiko ga qo na veitarogi ena macawa mai qo, sa dina. Ei, bula vinaka Lewa Mila, bula vinaka, bula Setara vaqori, me qai votai tiko vei iratou na soso yaqona tiko qo. I Lovu mai Lautoka. Dou bula vinaka Semi Koro, e yadra vinaka Uraga Maqali, kereka na sere qori. Me qai votai ga vei ira kece sara na saumi yaqona tiko e Sydney mai Niusiladi. E Mere Winston Uludole. Bula vinaka mai Pagopago ga qo, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ni bula vinaka Rajini Talatala Asilika Sese Damuni. Dou bula vinaka, Junia Vaboro, bula re qo ga i Waibunabuna Carnival Festival, karua ni bogi, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. E Night, bula vinaka, Kini Cava, vinaka vakalevu, Ben Matawalu, bula re qo i Vunivesi Savusavu. Sere qori me qai votai ga vei Meme, o Marika, o Ju, Api kei Miki, o Mesa tale ga, o Katie kei Ina. Vabibi ga vei Rosi, sa vakanuinui vinaka tu yani. Tinai Junia, bula vinaka, kena sere tarava qori me qai votai ga vei keitou na Grog tiko qo e Naneni, Waikete, sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei Eroni Taoi, na votai toka na sere tarava qori vei ira timi ni Malolo. Vakarorogo tu ga yani qo e Veinukuvula, Nasoqo, Naviti, mai na yatu Yasawa. Tau Nanumi e Pagopago tiko mai, sa mai Pagopago qo, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Na Vasu ni Vuna, sere tarava qori me qai votai ga vei keitou na vavavi tiko qo, o Saniano Salomo, Anji Alitia, Josia Botitu Junior, e na Waka House, e Nawamagi, mai Nadroga. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei iratou na matatimi ni Tasiri, o ni mai Rogorogo, Tu Tabau. Dou, sa vakanuinui vinaka tu yani ena Airways Kavaba. Dou bula vinaka na liga ni veiqaravi mai na Airways Kavaba, mai Luvuluvu, ena yakavi nidai se na Bau Road. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kedrau, bula, kerea sere tarava qori me qai votai ga vua na timi ni noqu yasana. O Naitasiri ena nodratou na qito tiko ena siga ni mataka. Sere tarava qori me qai votai ga vei Naitasiri, qito ni mataka. Ei, sa boci, sa dina. Tex Rokoqica, kerea ga sere tarava qori me qai votai ga vei iratou na squad ni City ni Suka. Ratou lose tiko qo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vua na squad ni City ni Suka ena bogi vinaka edaidai. Qo na Botiboti, da vakavinavinakataki Punjas tiko ena nanumi keda saka tiko ena yakavi vinaka ni siga Vakaraubuka edaidai. Dabe ni pasidia e dodonu mo tokara na beleti, ni qori ena rawa ni vakabulai iko ke yaco e dua na vakacalaka. Vakaraitaka vei iratou na gone mai vale na kena bibi ni tokari ni beleti. Tokara na nomu beleti mo bula balavu. iTukutuku mai na tabana ni Land Transport Authority kei na Accident Compensation Commission of Fiji. Sotavi na dredre vakailavo ena kena qaravi na vuvale kei na cakacaka. Bred Bank e tu raviti iko ena veigauna kece. Ena Bred Premium Plus Savings Account e solia na 0.5 na pasede na tubu. Oqo na vuku ni kena maroroi na veika me baleta na nomu veimataka. Siko yani ena tabana ni Bred Bank voleka vei iko se qiri ena 132100 ena kena itukutuku matata. Bred Bank Premium Plus Savings Account, where every dollar saved is a dollar earned. E tiko na veika e lavaki. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Dina sara o Bakers Fresh na nona ivoli taleitaki taudua o Punjas ena gauna oqo. Kuribou Sensi, vinaka vakalevu. Kerea sere tarava qori vata vua na matatimi ni Naitasiri, Tex Rokoqica, dou bula, dou bula vinaka. Sa kerea ga na sere tarava qori vata ga vei iratou na squad ni City ni Suka ena yakavi edaidai. Bela Magun, bula re qo ga i Vacunimata, Naduri, Macuata, Paula Navuniwere. Ara na yadra vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi e Vatiaka mai Ba, dou bula vinaka. Buna Vakabua, bula vinaka qo ga i Brisbane. Kerekere sere tarava qori me qai vata ga vei iratou na mai Isireli, o Vakabua kei Sera Waqawai mai Lautoka. Liasa Toro Tavuki, kerea na sere tarava qori me qai vata ga vei Jola, o Tuko Tuko, o Tomu kei Iliasa. Ga veivotai tu ga yani qo. Isa, dou bula, dou bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi edaidai ena Facebook page ni Viti FM. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sema tiko mai, vola mai na nomu veinanumi. Mele Moala, isa, bula vinaka, na au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vanua levu o Amerika, se na vanua levu o Australia ena yakavi edaidai. Iliasa Toro Tavuki, Kadavu na lotu yawe ga qo, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Namaka tiko mai na iwasiwasi ni wasewase ni noda iBotiboti. Sa dina, sa dina. O, se baci mai leqa tale. Au mai leqa wale, soba titilia. Mai Cunningham, sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko. Botiboti kei Punjas. na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia, sa vinaka vakalevu turaga kei na marama, sa iotioti ni wasewase ni na Botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years, nona ivoli taleitaki na Bakers Fresh ena yakavi edaidai ena noda vanua lomani o Viti. Toki Makelesi, bula vinaka, sere tarava qori me qai vata ga vei iratou na nanumi kina na matavuvale na Bonu Nikai, my family, matavuvale na Rabe family, qo ga o Tinai Bui ena Masimasi, Serua. Sa dina. Bula vinaka Silika Sesi Damuni, kerea na sere tarava qori me qai vata ga vei iratou na mataveitokani wasewase o Rewa, era soqoni tiko mai na Korovou, Rewa, vakabibi ga vei nodra dau ni vakasala, turaga na italetale tabacakacaka tokatoka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei Buna Vakabua, Rogo Makari, sa kauta mai na Viti FM, vinaka vakalevu. Vei iratou na Vutevute. Sere tarava qori qai vata ga vei Elios Corel, kei Greg Blair, kei qo ga Adelaide, Australia. Mereani Maui, bula vinaka, sere tarava qori me qai vata ga vei iratou na timi ni Vusu Raiders. Sa dina sara, ratou tiko mai PNG ena gauna qo. Liasa Toro Tavuki, kerea na sere tarava qori me qai vata ga vei Nemani, era bisi tiko mai Aussie, vei Tomu, vei Jola, vata kei Yatu o Naisa Koro. Qo ga i Ceva ni Cagi, Kadavu na lotu, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni o Iliasa Toro Tavuki. Ena yakavi vinaka ni siga Vakaraubuka edai. Namaka mai ena siga Moniti. Sa na mai cava kina na noda yawa ni Botiboti. Punjas celebrating 90 years, nona ivoli taleitaki na Bakers Fresh. Tirikanaki me sa cava kina na noqu veiqaravi. Veiqaravi qo lai cava sara 12 na kaloko. Vei kemuni sema tiko mai na ivolamata, vinaka vakalevu na veitokoni vinaka. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needing a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. I'm stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like